Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik weer LS 15 op de Südhemmern Version 7.0. Wie geseggt, de letzten Daag is ja de Version 8.0 rutkamen, aver op de verzicht ik. Wiel dor gifft ja disse Riebekoken is dor tokamen un wat is dor noch tokamen? Oh. Noch so'n Dings. Un dor heff ik mi seggt, nee. Hier gifft et nu genoog to doon. Ah. Oh. Wieso kumm ik dor nich an? Wiel ik dor noch lange nich an bün. Meine Dings hier. Hallo. Noch dichter ran. Geiht doch. Nu, vandaag kann ik ja mien egenen Dünger verarbeiden hier. Ik hebb ja nu al ziemlich wat op Lager. Aver bi 72 % is ok vull. De mutt ik nu gor nich opfüllen. So, wo geiht et los? In de Riegenfolge, wo ik de güstern maakt hebb. 35 geiht et los. Wo is 35? Weet een, wo 35 is? De bruuk ik ok gor nich. Trügge. Wenn ik op 9 kann, kann ik dat nich so goot sehn. Dat is achter dat Hopfenfeld, is dat. Aha. Innenansicht vörn, dat mutt nu wedder Deel hier. Wat steiht hier denn noch rüm? Ach, hier heff ik mit Saatgoot rümexperimenteert. Moment, wo bün ik hier? Heff ik de ok al op de Liste? 32 un 31. Aver dor steiht noch nix op. Kann ik dat denn woll al düngen, dor mal? Wi versöökt dat eenfach mal. Ik versöök dat eenfach mal. Ik versöök dat eenfach mal. Dat will ik doch nu mal weten, of dat al geiht hier. Ah, hett nich ganz langt. Automatisch. So. Na. Ja. losgeiht. So, jetzt köönt wi ja mal. Wachstum, Bodenbeschaffenheit. Wo is denn hier de Düngeree? Ah, kann man noch nich sehn, aver denn mööt wi den foort, na, fohr wieder, fohr wieder, fohr wieder. Mann, dat kost doch. Fohrt de ok gauer mit de, nee. So, denn kann ik de 32 ja mal ofhaken. Oh. Ik will in de Binnenansicht fohren. Gucken, wo geiht dat ok mit so 'ne, mit Flüssigdünger heff ik dat noch nich maakt. Oh ja. Goot, goot maakt. Dat maakt ja richtig Luune, dor so'n beten dran rümtospölen, ne? So vele Knööp un ik heff gor kene Ahnung, welke wat is. Oh, ik bün so wiet. Jo, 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 jo. Giff Gas, giff Gas, giff Gas, giff Gas. So, ik glööv, nu kann man eenmal kieken. Wo bün ik denn jetzt? Ja, dat funktioneert. Düüster, noch düüsterer geiht nich. Dor seh ik dat Blau dor un dat Blau. Ja, dat passt. Dat is super. Ah, nu halt, is hier weer anholen. Kann de nich eenfach wiederfohren, wenn man wat kickt? Ik glööv, ik spritz jetzt mal eenmal so an de Kante lang hier, wa? Denn mutt ik mi nich immer so quälen. Wieder röver, Harm, wieder röver. So, denn hebbt wi 't mit den Dreih en beten wat eenfacher. Jetzt müss man de Brette noch instellen könen, ne? Dat de jetzt nich so ganz so, ik meen, jetzt is, bi de meisten Geräte gifft dat ja all in't richtigen Leven disse Teilbreiteneinstellung, nennt sik dat op Hoochdüütsch. Un dat weer ja optimal, wenn man dat hier ok maken kunn, ne? Aver man kann 't ja nich all hebben, ne? Ik heff dat hier ok ja völlig verkehrt. Ik bün ja völlig verkehrt anfangen hier. Kann mi mal een vertellen, wat ik hier maak? Richtig kann dat doch all nich ween. So. Na ja, so verkehrt is 't ja egentlich ok nich ween, ne? Nu hett man wenigstens Platz to dreihen. Ja, so. En Köhlschapp fehlt hier noch op, heff ik sehn. Hier en Sofa hebbt ji al fast. Nich ganz, aver Man wenn man immer den Hals hier üm 90 Graad dreihen mutt, dann is ok Genickstarre bi. Dö, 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 dö. Wat zeigt de denn egentlich ok hier? Ach, wull noch mal kieken. Bün jetzt an'n Enn hier. Ik bün ja egentlich immer an'n Enn. So, nochmal. Ups, heff ik ut un an. De Füllmenge, de wiest de hier woll anschienend nich, ne? Oh Mann, wat kann man mit dat Dingens angeven hier? Herre Jesses. Hallo? Also. Ik bün al dör. Nee, ik mutt noch anner Siet. Oh, ik heff nich sehn, mien Tank is foort los. Nee. Du, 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 du. Flüssigdünger. Is foort los. Ja, de nächste Bahn fang ik jetzt gor nich mehr an. Dat lohnt nich mehr. Is dat Wiener? Ja. Oder wacht mal. Nee, de is ok los. Ik wull jüst seggen, harr ik ümstellen müsst na vörn hen. Aver dat harr ik nich müsst. Wo kumm ik dor dör hier? Oh. Hallo? Ach. Woveel heff ik denn? Ah, dor kannst sehn, 32.000. Oh, dor heff ik ja al Masse, dor heff ik ja bold satt. Bün ik al to wiet? Ah. So. Ik fohr quer över 'n Hoff. So. Wo bün ik denn dat letzte Mal ophollt hier? Hier geiht wieder. Rüsselsheim, Rüssels. Man kann ja bold so nich sehn. Seh ji dor 'n Ünnerscheed? Bün ik överhaupt op 'n richtigen Acker? Bün ik nich. Doch, richtig bün ik hier doch, ne? Heff ik den John Deere weer nich optankt? Segg mal, ik bün hier doch an Düngen ween. Oder bün ik dormit fertig? Nee, bün ik noch nich. Ik bün noch lange nich fertig hier. Hier, dor kann man sehn. Dor is et heller. Ik dach al, ik bün blind. So. Nee, dat word dor ünnen rechts inblendet, dat de John Deere optankt worrn mutt. Hebb vergeten. Na ja, is egal. Ik hoop ja, dat de dat noch schafft. Dat Grubbern. Un denn kieken wi wieder. So, wi hebbt twee Bahnen noch. In Winter bi Snee mit Flüssigdünger op Acker. Dat mutt man sik mal rintrecken, ne? Dat gifft ok nich överall. Aver egal, is ja nich dat richtige Leven, ne? Oh ja, wat ik ok noch vertellen kunn. Ik hebb mi so'n Stänner för mien Lenkrad köfft. De hebb ik mi gönnt. Nu hebb ik dat Ding nich mehr an'n Schrievdisch. Un ik hoop ja, dat dat nu nich mehr so hulen deit. Dat GeForce-Lenkrad, dat huult ja immer so, wenn man de irgendwo op de Holtplatte hett. Un ik hoop ja, dat dat jetzt weniger is. Also, ik hebb dat Mikrofon dor nu ja direkt dran un ik glööv nich, un ik hoop ja, dat dat mit de Huleree jetzt endgültig vörbi is. So, letzte Bahn. Denn geiht dat wieder mit 31, glööv ik. Jo, 31. Dat is hier foort to tellen. Dor. So, fertig. Tüdü, fertig. Ja, noch dunkler geiht nich. So. Ja, dor kann man kieken, wat ik jetzt alles so all schafft hebb, so de letzte Tiet, ne? Ik bün ganz fein flietig. Aver alles pack ik nich. So, ik Maak denn mal de annern Feller hier wieder. Alle Feller wiesen, wo ik de düngen wull ik jo ja nu nich. Un wenn ik dormit fertig bün, denn sehn wi us weer. So, ik wünsch jo wat. Bit dahen. Winke.